Che fast tü qua insomma? Eu sun il la pulizia. Sicherheitspolizei per la demonstraziun dels insects. In Deutsch das Geläuf zum Bundeshaus. Partenza hoz da Teufen per ir in la capitala svizra, Berna, per fer üna demonstraziun davant il Palazzi federal, il Bundeshaus. Sül demonstrationsschild, no? Che bel. Ciao. Vess eir ir a Berna. Insects es interessant che insects eir sche sun mort, nu es uschea cler per nai sche sun mort, perche sun adüna bel. Insects sun ün tema per la biodiversità perche 50% diversità da tuot las bestias sun insects. E vez uossa co aint il daventa mai insects bellischem, ils insects che vivan. E quists sun be co e per me es quist quist il paradis, no? La vita e quist co es be ün üna roba eir ün po trista, na? Eir bel, ma eir ün po trist perche plü bel es co ün e vez ün pitschen eine Schwebefliege o che co? Trais, quatter Schwebefliegen, che bellischem aint il sol, sulagl. Bah, era quist la dumanda. Non so. Eine Samenbombe, kleine Blumensamen drin. Per l'eternità, tü hast dumandò, no? Quist es per l'eternità, no? Forsa. Che sa, in 3 milliuns ans, che non so. Eu vulava gnir ingegner, ma zieva d'eira quist, eu pens, quist Tschernobyl mumaint ed eu nu crajava plü aint il fortschritt. E zieva l'art es sto piuttost qualchosa da, nu so, qualchosa oter da investir e zieva piglià quista quist viedi adüna ün po cun Fragezeichen, ne? Das ist ein Ziegel vom Hochkamin, Industriekamin und jetzt mache ich mit dem ein bisschen Rauch. Da vorne. Quist tu hast dumandò hoz, ephemer, ha, quist es propi ephemer, ma ün plascher perché perche qua il chamin es propi pulverisò, no, tuot il material del chamin che nu d'he pü, nu exista pü. E uossa fens auncha co l'ultima reducziun, reducziun. Ah, eine Lampe ist schon kaputt. Oh je. Also jetzt ist schon auf Automatik, glaub. Aber eine Lampe ist kaputt. Sche tü vas ent, tu vedess schweier Neuseeland, sche tü vas con la camera qua. Das ist Che es quai insomma per ün'ouvra qua? Quel Ma quist es Kaminschreiber. Quist es il büro del Kaminschreiber. E quist Kaminschreiber es adüna davent. Es scu ün relict. Nun plaja. Ma es avuonda forsa, schi, uossa es man so gesehen. Es scu üna scu dir ün prischun, as disch, Gefängnis? Prischun. Ün prischun, no? Scodüna art es üna prischun. Ün museum es eir ün prischun, üna prischun. Sco fat üna clev, eh, es eir nu es la clev? Ma es miss ed üna co, ma ma ed è üna clev co. Ma che usche usche. Ma important, am plaschò, cioè era üna discussiun sche pudess avair üna clev. Ma per me es scu eu nu d'he bleras eu nu sun Eigentümer da üna chesa o qualchosa e per me era be important d'avair co la clev e quist es mia atelier per scriver, Kaminschreiber. Und dann gehe ich noch mal zeichnen, weil ich finde es zu wenig deutlich, die, und das haben wir schon letztes Mal Buch gemacht.